Sehla sa dikoma se fihla mafelelong ka provinseng ya Limpopo gomme bao ba tšwago go thopa bonna le bosadi ba hlile ba amogelwa semmušo magaeng a bobona. Badikana ba go feta 52 ba banna ba thomile go boela magaeng a bobona mo mafelong a beke ye. Ge go opelwa megobo ya dikoša tša setšo le go tupa ga muši ke sešupo sa gore mphato o a swa ebile koma e alogile ke lethabo le megolokwane ge di aloga tša go balelwa go magolo tshela di aloga komeng ya tšiane ga mphahlele ba bangwe ba di aloga go balwa le monna wa mengwaga e 50 senyane ba re ba thabetše go boa mellong sa go ntlhohleletša gore ke tle mono komeng ke phetha ditaelo tša ba bagolo nna e be ke le motho wa go tsenela dikereke ke sena taba ta le irile ka nako eno ke šetše ke lefa ba fihla ba re nyaka ngwana re le gono ke kwa ke thabile kudu ka lebaka la gore ne ke sa fetsa bogwera yanong ke tlile ke feditse ka mo no re ntho nthoteletšeng ka mo ke ba re ona le bogwera ke nyako bone ro dialang ka mola moetapele wa setšo o re ba bile le koma yeo e atlegilego mola batswadi le bona ba keteka ka lethabo le go tlala ka lememielo re atlegile mo e leng gore re kgonne go aloša madikana go dira 588 ba tlaletša ke bagwera ba ba ka dirago 10 bohlokwa bja koma ke segaga bo rena sepedi bo magolo khuku a bo rena ge ba thoma ba gola a sa ba thoma ba aparaparo tša rena re kwela ditabatabana tše dintšhi mo sealemoyeng le gona mola tv tša gore kae bana ba tše go felelela bele kgoši ya rena tšea le kgono e re butse ka moka ba feleletse batho ba ba tlileng go hlatsela dialoga tša koma ba re ba ikwa ba le motlotlo gore setšo sa gabo bona se sa tšwetšwa pele nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Tšeane.